Ib tog puv tuaj. Pw pem xov he. No me qhov tsev tes tes li na. Nyob puas saib koj zoo nkauj pom. Nyob puas na. Nyob tsis los nyob puas xwb ne. Txiv neej yog mam txij mam ntxhuab cas li tas nqa yog txwb. Tsis tshua qhov tsev me. Tsis qhov tsev los tso eev npis teev nkaus vauv. Kawg na, kawg không cài tiền đấy cái kiểu nhá.